Ayanda, nawe Stan, mase kumele isikhathi ukuthi nihambe, please feel free. Iphelela, iphelela, iphelela emaphakadeni, iphelela, iphelela, Ngiyacela, worship team. Ngiyacela, worship team. Ngiyazi akuyena Ayanda, kodwa indlela engicula ngayo manje sihlukile. Energy ngathi sishone phansi. Ngicela lokhu iphelela nguzwe uyaphelela impela. Ayiphelele. Ake nginizwe nje. Yeah, Ayanda. Ayanda, kuyosiza ukuthi uma ufika eThekwini bakubhekele abantwana. Ayikho worship team edlula le. Ayikho. Into nje wayigcina kuJoyous. Manje lena ihamba nomoya. Angisho ngithini. Iphelela, iphelela, iphelela. Hallelujah. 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 Come on, clap hands for Jesus this morning. Hallelujah. He has done so many great things. He has done so many great things. Hallelujah. How many of you know that He has done so many great things? In spite of whatever I see around me, but He has done so many great things. Hallelujah. Ngingakhohlwa, ake ngibingelele ngegama laJesu Kristu. Amen. I think sebeshilo ukuthi I was delayed this morning in Joburg and our flight took late or took off late. So that's why we late enkonzweni. Asikho late ngoba ngumfundisi ofuna ukubonwa mayengena enkonzweni. Cha, asikho leso state. Asikho leso state. Kuleli bandla bayazi abafundisi, we are the servants of God. We are the ones to pray for the service. And so ngiyafisa nje ukuthi lokho kwazeke. Yebo, umusa ongaka nothando. Nokuthethelelwa kwesono nokukhululwa. Golgotha. Ngithi. Izolo busuku besikwi-show ka-Omega Kuno. It was a live DVD recording and we had a wonderful time. Ndingahlala phasi bantwana. We had a wonderful time. Ngabe nomfundisi uphi? Nangu, sekubuka yena. Sahamba isikhathi simnandi impela kurekhodwa lapha. Ngabona something else in the house of God. Ngabona abantu belambele indumiso. I-show iqala ngo-6, bafika ngo-4, bahlala ngaphandle, like hundreds of people waiting outside just to come inside and to worship God. Yathi mayiqala i-show, ngafonela umama Masing, ngathi, "Mama Masing, la ukhona khona, please pray." Wathi, "What's happening?" Ngathi, "I-sound ivele yakhatha, yakhatha yonke i-sound." Live recording, sivele kwenziwe i-sound check, everything was perfect, but it was live recording, first song yavele yakhatha i-sound, wathula wonke ama-microphone. Ngabona enye into, ngabona ukuthi ibandla ya ibandla linabantu balo. Ngabona into engana MC, kwasukuba i-group kulela khona yahlangana, yabambana ngezandla, yakhuleka, kwaqubuka ukhuluma ngezilimi ngapha, wakhuluma abaprofethayo ngapha, indlu yonke yavungama. Kwi-show abakhokhela ukungena kuyona, but we look beyond what we paid for, because in the normal instance, uma ukhokhile, you say, "Where is the quality for what we paid for?" But we go beyond that. We want to worship God and nothing will stop us from worshiping God. What mayiphuma Omega eya backstage, basibiza, sagijima saya ngale backstage. Some of us are counseling him and praying for him, and there are prophets who are prophesying and there are people who are saying things, and abazali bakhe umnandi ubona umzali okholwayo. Hayi bazalwane, yathi yenzeka i-show, ngabona at the end ukuthi why it was so delayed, ngoba when God is about to work, things delay you. That is why uyinaka inkonzo ongayi-attend because ubanjwe izimo. Chances are your situations were going to be sorted on that day, and the devil knew ukuthi the word that you're going to get on this particular day izosolva izimo zakho, ngcono ungayi esontweni, ubhasobhe into ekukhipha kwi-fellowship, ibhasobhe into engafuni ukuhlanganyela nabazalwane, ibhasobhe into ekunika isizathu sokungayi enkonzweni. You must check out into khona lento esiyishoyo lula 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 lula. I talk to my team at work. I've got a team of 20 and I speak to them and somebody says, "I can't come to work." Ngithi, "What's the problem?" "And I've got flu." Ngithi, "Flu?" Ngithi, "You have a choice of making 20,000 rand or sitting at home and coughing. What do you choose?" If you had a choice, somebody were to tell you ukuthi, "Baba unjani?" Uthi, "Hayi, ngine flu namhlanje, angiyindawo, ngeke ngiphume nasendlini, ngihlala embhedeni ngiyinese." Athi la ngikhona khona ku 20,000 rand wakho, what do you think you'll do? Ngizofonela ambulance. Izongiletha. Some of you bangafika ngama-ambulance, amfaka ama-drip yonke indawo. Ngifuna uku-prove ukuthi ngiyagula impela, but nalento ela ngiyayifuna. Sometimes khona into ku-economics ethiwa i-opportunity cost, ofuna ukubheka ukuthi ukulahlekelwa yilento noma ukungenzi lento, ulahlekelwa yini. Lento ethi wena, "Ngiyafuna ukukhuleka but ngikhathele," lento ethi ngikhathele ivimbani yini? Le engafuni ngikhuleke yini? Le yaziwa amaZulu, ngoba lento yokukhuleka, iBhayibheli lithi asazi ukuba sikhuleke sithini. It is the Holy Spirit that prays for us. Now afike uMoya oNgcwele athi, "Wake up and pray." Ah, kahle kahle uMoya oNgcwele mayefika, baba uNgcobo, uthi, "Wake up, I want to pray for you. Wake up, I want to pray for you." Uthi wena, "Ngifuna ukulala." Athi uMoya oNgcwele, "Mina umlomo anginawo, wena onomlomo. Wena mawuvula umlomo, mina ngizofaka amagama." Hayi, my God, lento ekwenza ulale kuyibhasopo, lento ekwenza uhlale ku-TV for 2 hours but pray for 5 minutes, uyibhasopo, uyibhasopo, uyibhasopo. That is why most people, kahle kahle bekumele sibe namaqiniso emasontweni. Ma ufika ne-crisis, uthi, "Ngine-crisis," sibheke ukuhamba kwakho, ngoba sometimes we are reaping the results of our lifestyles. These days angithandi ukushumayela ngoba into engiyishumayela iyababa. You know why? I've realized that sometimes we run a hospital where we tell people to come through. If this is a hospital, it's like what we do in churches. This hospital, people come in. Afika athi umuntu, "Eh, ngiyagula, angikho right njengoba I'm limping kanje." Bese sibuza yena thina, "Ufuna ukuphuza amaphilisi?" Athi, "Ngifuna iPanadol syrup." Panadol syrup. I always tell this example of i-grandpa. Abadala bazoyikhumbula lento. I-grandpa le ebabayo. Yabona i-grandpa? Leyo powder ebabayo. Kwafika isikhathi kwathiwa i-grandpa iyababa too much, abantu bayacomplain, abathi i-grandpa iyasiza kodwa iyababa. Bayishintsha i-grandpa. Bayifaka i-orange. Bayifaka ama-flavors. Ubufika esitolo uthi, "Ngifuna i-grandpa ene-orange noma ene-watermelon." Bayiphuza abantu kodwa yangalisiza ikhanda. Lento engekho bitter yangalisiza ikhanda. I-sweet yona kodwa ayisiza ikhanda. Kwathiwa, "Let's go back to the original." Sometimes we have to go back to the original gospel. That which kept our grandmothers and grandfathers. That which kept our fathers and our mothers. Yilo elisizayo. Leli vangeli lethu lama charismatics elivumela konke liyingozi. Ulibhasope ivangeli elivuma yonke into. If your pastor allows you to live anyhow, leave that pastor. Find a church where you're going to be told if you are living wrong. Amen. Yabona uma ubuye eGoli mama Masilo. Unokukhuluma izinto eziphambanayo ukuthi when I was up in the clouds, the Lord spoke to me. Ngeke umphikise uma uhamba ngePolo ngoba angithi bengiphezulu. We need the church that hungers to grow up. We spoke about it last week. We need a church that wants to live for Christ. We need people that will say, "I will sacrifice everything for God." Bapha abantu abasha abazohlangana bathi namhlanje siyokhuleka ubusuku bonke, singalele office phezulu, siyokhuleka nje. Asifune keyboard, asifune speaker, asifune Ayanda Shange, asifune artist, asifune anybody else. We want the word and prayer. But all of us want to be entertained. Our churches have become circus. That is why Paul one time spoke and said this statement. We are more like actors in a theater. Ebuka indlela ibandla elenza ngakhona. Ukuthi we are busy coming to do things and say things, but people don't change. It's time that we change. Change your lifestyle. Uma uNkulunkulu njengoba ngikhuluma nje, uNkulunkulu umoya ongcwele uyawuveza umoya ukhohlakala kuwena kodwa ufuna ukukhipha. Khona lento esithi thina unembeza, yabo unembeza. Mawuthi unembeza, umoya ongcwele. Uyena okutshelayo umoya ongcwele. Ayikho into kumuntu kwiflesh yomuntu emtshela in the right. It is only the Spirit of God that can convict you. And when you are convicted, give glory to God. The Bible says, God ukhuluma yena ngokwakhe. Uthi, "I rebuke the ones I love." When you are no longer rebuked by God, be worried. When you do anything anyhow and God is quiet, be worried. When you can stand up and do anything and come to church and be part of the program, yet you live impilo yamanyala, be worried. Because awuhlukile nomhlathi wembongolo. Elithi iBhayibheli wasetshenziswa uSamson to slew about 3,000 Philistines in one day. Kodwa lowo mhlathi wembongolo ngeke uthole ezulwini. Awuhlukile nembongolo yagitshelwa uJesu. Bangena bathi, "Hosana, Hosana in Jerusalem." Noma igitshelwa uJesu kodwa la siya khona ngeke uyithole imbongolo. Ungabi imbongolo yezulu. Ethwala uJesu uthi naye la yakho. Ube inkemba yabulala uGoliath. Ayikho esika, ayikho efana nayo. IBhayibheli kanjalo. Ithi ayikho efana nayo. Kuthiwa wabulala uGoliath ngale nkemba le. Ube inkemba ubulale baningi oGoliath ozobabulala. Kodwa wena uhambe uyokulahlweni. uNkulunkulu can use you even if you are against him. I'll repeat this. God can use you even if you are working against him. They come to Paul and say, "Paul, stop these people. They speak about Jesus, yet their lifestyle, yet what they stand for is against Jesus." Paul answers and says, As long as Jesus is made popular, allow them to speak. Some of you are being used to make Jesus popular. Oh, Jesus. Maybe stop being a member of a church. Become a member of Jesus. Ngoba leyo sonto ayikusizi. Washintshile amasonto maningi, washintshile. Wena ushintshe. Every church is wrong, wena right. Ncipho amen. Namanje ufuna ukushiya nje. Masinga nje yaswevela amagena. Manje ugena kwakusha ngasafast. Yabo nje begena nje. Uyasiphulekelwa kuleli bandla. Uphume uye kwenye indawo, mawufika khona uthi papa, athi go deeper papa. Zikushaya into zakhona usalunga papa. Phinde ubuye slowly. Uthi futhi bazalwane, yekeni into yokukhuluma nithi uMoya oNgcwele uthe engashongo. Mawusukhathele yithina phuma. Mawudinekile ngasomething uma mculo ekuphathe kabi, hamba kuyena mamculo. Indlela okhuluma ngayo last week Sunday ngikuthi boqondise kumina kodwa sinikele. Ngoba ngizokumanga la Sunday. Athi awu mntanami, I'm so sorry ngane yami, bengaqondile kuwena. Nikhulumisane nibonisane. Yekani bazalwane, bantu abasha especially nina. Ukuthi uNkulunkulu uthe ngashongo. Most of you are in relationships where you say God said and now niyagowisha kulawo ma relationships. Stop prophesying. Yeah. Bombastic side eye. Stop prophet suspecting. Bona umuntu ekhuluma athi I suspect but ngiprofesa ngathi ngathi unengane. Cha ukhuluphele nje. Ngibona ikhanda lakho lishintsha lithi cha ukhuluphele. You prophet suspect people everywhere. Umuntu uma mayithule enkonzweni hey student uthi I think you're going through the most. Ah, ah, quiet on that day. Lalele befunda. Stop prophet knowing. When you saw someone in Florida Road, then you come to the stage and you speak about Florida Road, kanti ubona umuntu. Bese kuba uthi uyaprofeta kanti uyaprofet Noah. Prophet Noah. Prophet Noah. Sanibonani. Tshela uNkulunkulu izolo sikhuleka lapha eGoli. Nithi Nkosi uma bengingakabi serious ngawe sengiserious manje. Ngizisho mina. Because yazi kuvele ini izolo kumina. One day I'm going to be asked a question about all of you. Athi uNkulunkulu usilinje obelokho kangaka enkonzweni wathula wathini? Bekusakayo ngoba ngimthethisile. Hayi baba ngakhuluma naye wathini? Baba njengoba emela uyazi naye vele akavumanga. Okay akaye esihogweni nje yebo akahambe 3 days. Hamba esihogweni. Uzomele sikhiphe phela. Worship team lena uAndiswa unjalo ubecule enkonzweni yebo ikani yakhe baba ikani yakhe beningi. Wazama ukukhuluma naye yebo ngazama ukukhuluma naye. So uthina baba ngifake 3 years ngabe esihogweni hlala lapho thatha thatha ngibambe nefollow kwami phela phela. Sekusibona kanjalo. One day we will account about what we did, what we said to you. That is why pastors, ukuma la ngaphambili washeshe ukuqhalela. Ngoba whatever that you want to say to the people, once you say God said, he will ask you, did I even know you? Njengoba wakhuluma ngami kangaka nje wathi mina ngithe athi uNkulunkulu awungibonise la ngike ngakhuluma nawe khona. Prove to me that I once spoke. Okay. Before lokho, prove to me ukuthi sekasahlangana. Noma wahlangana nabantu abathi bazi mina. Then you thought you know me. That is why, hey bazalwane ithi lento engizoyisho manje niyibambe nonke. If you were sleeping, please wake up. It is very important for all of you to have an encounter with God. Don't know God by what people tell you. Experience God. Because once you experience Him, nobody can move you away. Oh my God. I don't need someone to debate with me about whether God is alive, yes or no, because I have experienced Him. And because I have experienced Him, it is impossible for anybody. No matter theory, I will not be moved or shaken. That is why Paul says, "Be rooted and grounded in Christ Jesus." Hallelujah. Inkinga yakho, you have a second hand Jesus. The experience of Jesus that you have is people telling you. They say uyaphilisa, wena umazi. They say uyakuvusa okufileyo, wena umazi. They say uyahamba nomuntu, wena umazi. And if you don't know him for yourself, you can't stand and say he's alive. That's why the Bible says you cannot be tossed to and fro. Mawumazi. Ngiyamazi, ngiyamazi. Ngiyamazi umhlengi wami uyaphila. Ngiyamazi umhlengi wami uyaphila. And most of us, sikhuluma kakhulu ngoNkulunkulu. Sikhulume ngaye from what happened in the world and not what happens in your life. Don't tell me about Peter, tell me about what you are going through. UPeter hamba phezu kwamanzi, ngiyabonga, ngiyabonga. Yazi nami ngiyasazi leso story. Wena uhamba phezu kwawo amanzi. Ikuphi la ake akunyula khona uKristu? Ake akunyula khona. Ngoba kulula mama singa ukukhuluma ngoPeter engathi uyahluleka. Sithi waphika uJesu. Wena yiphi imoment okwafikana nayo? Yakubuza lo Jesu uyamazi wangamphika. Mhlawumbe some of us simphika every day. Akakhanda kayi-one iqhude kodwa sumphikile. Kwanamhlanje umphikile. Your lifestyle iphila uKristu. Awusamphiki ngomlomo, uphila nge-lifestyle. Makuthiwa abakholwayo ngapha awufuni ukuvela. Because you are getting embarrassed by being called a child of God. Enough is enough. Ufuna abantu uNkulunkulu abazofa kuye. Bafe kuye. Bafe kuye. Uthi I die so that Christ can live in me. Ngiyafa mina. UPaul mayebhala uthi every day when I wake up, I die. Daily I make a choice to die daily. Why? So that he can live in me. Some of us, we only know Christ through our chorus. Some of us sifutha kuphela makune chorus. We can't even worship ngoba worship asiyazi. You can't worship someone ongamazi. So manje makuthiwa chorus, makuthiwa kulula lokho ngoba vele uphuma eklabhini, ujwayele, ujwayele, kulula. It looks common, it looks common. Kodwa lokho indumiso. Awu understand. Hayi bazalwane, bazalwane. Ithi ngimtshele something namhlanje. Ake nginikhulise namhlanje. Last week sithi grow up. If you have never had an experience where you cry before God, kanti ukhalaphi wena? Ubani wazi inyembezi zakho? Kungaba ihlazo, ntombazane yami, ukuthi wena iy'nyembezi zakho zakhala nje ku-boyfriend, ikulahla i-boyfriend. Kodwa when the presence of God left you, there were never tears. No. Ngihlale ngisho le example, ibukeka iyi-simple but it's true. You cannot say to a person oya e-toilet njengawe ukuthi "I can't live without you." Ungakase wakusho lokho komdala wethu. That is why I'm happily married. Happily married. But my wife knows, now I know, if we are in our house and we are praying to God, she doesn't care about the husband anymore. She's got someone better. Because now the husband uyithola kuye. Now the husband ibanjwa nje, ibanjwa isandla somusa wakhe. Uma lo engasusa isandla phezu kwalomshado, awukho. Nginento ethi some of us, we are only Christians on Sunday. If uJesu engabuya Monday, wes bangabuya Friday. Most of us will not see the kingdom of God. I pray that ungasavumi ukuthi umbambe wena, vuma ukubanjwa nguye. Uyayikhulumela yena ukuthi, "You are in the palm of my hand." Akekho ongakususa khona. Vuma ukubanjwa esakhe isandla somusa. Some of us, we are sinful each and every day of our lives. We call it habit, but it's sin. Sin called by anything else is still sin. Awuna habit yokulala when you are a fornicator. Ukuthi we are a habitual fornicator. So hayi nje mfundisi, niyokhulekela nama habit, yeka isono. Yeka isono. Yeka isono. Yeka isono. Are you not tired of going to altar calls every Sunday? Bese sifundisa leli vesi ngapi? Ethi masizivuma izono zethu. Ulungile. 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 Ukuthi asithethelele zonke izono zethu. Bengingafuni ukukhuluma ngalokho, but umoya wami ugcwele leyo nto namhlanje ekuseni. Funda Mateyu 26 verse 41. Sukuma baba uNgcobo, sukuma baba uMoyo, baba Maphophe, wozani nangaphambili nobathathu. I'm introducing something and I hope I'm going to stick to it. I hope I'm going to stick to it. This guy represents temptation. This guy represents tests and trials. And this guy represents tribulations. Asambeni, class. Asambeni slowly futhi sonke. Everybody, I want you to look at me. Everybody, yini la? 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 Asiphinde futhi. Yeah? Yes? Namhlanje u-test and trials sit down, tribulations sit down. Ngisento la? So namhlanje sikhuluma ngani? Engathi ngoba nesithombe sikamaphophe. Ube nasefonini yakho. Mawusuthemtheka ubhekele uthi ayinayi lento. Noma ungayibiza le code maphophe, uthi ne code maphophe ingibambile namhlanje. Temptations, funda. 26 verse number 1. No, verse number 41, sorry. Verse number 41. Okay, ngoba ni-slow nonke. Watch and pray lest you enter into temptation. Watch and pray lest you enter into temptation. Watch and pray lest you enter into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak. Come on, namhlanje. The spirit is, but the flesh is. Baningi abahleli la abayithembayo iflesh yabo. And 100% of the time when you trust flesh, flesh will show you that it is number one. Flesh will always want what is fleshy. No matter how spiritual you can be, ungakhuluma ngeyilimi enkonzweni. Uthi mawuphuma la emnyango, somebody had an experience la enkonzweni. Somebody had an experience la enkonzweni. Waphuma la, bakhulisana noma imzalwane, baphuma la enkonzweni bonke. Ayikhiphanga inhlamba lo munye. Bephuma e-DWC. Akhipha inhlamba, akhipha inhlamba. Lo mayesengifonela uthi, "Baba, angixaka ukuthi ngithukiwe. Ngixaka ukuthi enkonzweni uyena ubekhala kakhulu. Kumoya ube unumber 1. Naku flesh unumber 2. Two sides. You cannot be number one in the spirit and number one in the flesh. In the Bible, watch and pray. Watch and pray. Now, if your prayer life is non-existent, what is your chance with temptation? Yo, masitshela abazalwane bafundisi e-wrong. Sitshela abazalwane ukuthi hayi, si overemphasize into e-wrong. UNkulunkulu akanandaba namagama nje washoyo ukuthi yami noma ungashikhuleka for 2 minutes, uNkulunkulu uzokusiza. 2 minutes? Ngisho amalungisa u-4 minutes, 2 minutes. Kudala yini ukuthi kulento ebaluleke kangaka uthi 2 minutes u-right, kodwa any other thing you can spend 30 minutes and 40 minutes? You can sit on a chat group nihleba abantu for 2 hours, but you can't pray to a God, uhlebe kuNkulunkulu for 10 minutes, for 15 minutes. Kahle kahle, our services were supposed to be places. Hayi bazalwane, uJesu mayekhuluma, mayefika echitha amatafula, wafika wathini? "My house is a house of prayer, not a house of worship." Yeah, come on. Because the worshipers bafika noma besekhaya baya-worship, kodwa mabefika la endlini la, mabefika together, they must do what? They must pray. What? "My house will be a house of, not a den of thieves." Uyisholo yena. Now, if we don't pray, what are our chances? What are our chances? Khona into enyenzayo lapho engidisturbayo, ivaleni. Watch and pray so that you do not fall into temptation. Every one of us, we get tempted. But let me shock you with this. James 1:14. Sikhuluma temptation. Ufuna kufunda omunye umuntu. Ufuna ufunde yini le Bible oyiphethe last week? Funda le easy English yakho edelelayo. James chapter number 1, verse 14. It is our own thoughts that make us do bad things. When we want to do something wrong, our own thoughts lead us in a bad way. Okay. Funda babu Nendon. But every man is tempted when he is drawn away of his own lust and enticed. Phinda. But every man is tempted when he is drawn away of his own lust and enticed. UJames, uJakobe ngesiZulu. Angithi? Ubani uphethe isiZulu? Jakobe 1:14. Kepha yilowo nalowo uyengwa ehukwa, sorry. Kepha yilowo nalowo uyengwa ehukwa ngezakhe izinkanuko. Ngezakhe. Hayi ngamakhelwane. So lento yokuthi ngoniswe uso and so ayisebenzi. Kuchaza ukuthi uma woniswe omunye, kuhlangana inkanuko yakho nenkanuko yakhe, kwangukanukanuko nje la. Akekho ongasola omunye. That is why uNkulunkulu mayefika kuAdam, "Adam, Adam, where are you?" Uthi, "Yilo mfazi omnike yena." Kusho ukuthi uAdam mayedisithelo bazalwane kade ayesibheka. Ah, bazalwane. Coach ladies, you will love me after saying this. Kade ayesibheka ukuthi, "I wonder. I wonder, I wonder, I wonder, I wonder, I wonder." Mayebuya emsebenzini ntambama, oku-Eva uthi, "Yazi kwenze inkinga la." Mamela, ngesikhathi u-Eva edla isithelo, uNkulunkulu ubhekile. Wathula wangasho lutho. God only moved when Adam ate. Mayesefika uthi u-Eva, "Ey, yasengivele ngadla isithelo la." Oku-Adam wathi, "Siphi? Ulumephi?" Athi, "Ngilumela." Ngiyacabanga ibuza sinjani? Dawusadleka sona, but no, ukuthi phela vele yabona. Akasayini mina ngu-Adam, angazi wayengenziwa ngami ngaba u-Adam. Bengizosithatha isithelo. Angisho bengengisidle. Kodwa bengizohamba uNkulunkulu sodlile lo, sodlile lo, sodlile, sodlile. Bese uNkulunkulu esho kumina ukuthi, "Hayi, nawe basedlile, yidla nawe." Oku-Adam kwadla kungambuzanga uNkulunkulu. Kwahlangana inkanuko ka-Eva nenkanuko ka-Adam. That is why you can't come to me, bayazi abantu abasha. You can't come to me and say ungiyengile umfana, ngikushaya ngempama same time. Uthi eqala nje ekhuluma nje, wena abantu kwathula, balalela, wathini? Ngoba hey, inkulumo esigwebo. Yeah, uya u-hi stranger, uyawazi ku-WhatsApp, ku-inbox, uyawazi lo hi stranger uyingozi. Besikhuluma kahle lapha kuthini, ku-hall. Sonke kwi-hall besikhuluma kahle. Nange sangi-inboxa ngekho brother, sikhonza naye. Why sangi-inboxa ngekho? Yokutshela umzamo izolo kwenzekeni? Nimbuze. Babona angazi, babona ngathi akashadile. Bezojayivela kuma ila kuyena jive. The time bejiva bethi kuyena. Ngithi mfundisi, sikhwama sami siphi la? Pastor, siphi isikhwama sami? Athi nasi bishop, nasi. Athi abantu umfundisi bese kahle. Sizile. Somebody shout amen. Uya lithi iBhayibheli leli verse ukuthi asihlale kulona njalo. Lithi umuntu uyema ngokweyinkanuko bese eya entice noma uyahuheka noma uyahehwa noma you get pulled or enticed using, so into uSathana ayisebenzisayo kuwe ukukudonsela esonweni noma ekulingweni into oyithandayo, meaning if I want to know your passions, I will look at your temptations. Let me go slowly, let me go slowly. Yeah. Khona abangizwayo. So into olingwa ngayo into oyithandayo. Hayi, angiphinda, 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 for the sake of those who are recording. Into olingwa ngayo into njani? Ukuba awuyithandi ngabe. So njengoba usathane, meaning the devil checked umaphopho, bheka umaphopho, bheka umaphopho, wathi, "Hey, lokho uma ngikulinga ngemali, kunayo vele imali yakho. Uma ngakulinga ngonkosikazi, kudlisiwe lokho. Kodwa into engamlinga ngayo ayijwayele, ayibona kubo ekhaya, baba wakhe bedakwa, angimsondezele utshwala, ngibenze futhi kujwayeleke utshwala." Khona ezinye izinto enizenzayo ey'jwayelekayo, phuze emsebenzini amaglasi awu-3, awu-4, bese niyakela ama-alcohol, lama-alcohol zero alcohol. Uzuthenga i-zero alcohol, mzalwane, kwenze njani le nto? Why uthenga into ebhale alcohol? Ukuthi u-zero, I don't care. Kodwa le nto ibhalweni ukuthi u-zero, kwazi wena, mina ngasi. Futhi ke ngatshela, ngakhuluma kulelo bandla, ngathi it has been proven ukuthi ayikho into zero alcohol, 0% alcohol. Uma beyifaka ku-lab, ikhona i-content ye-alcohol ukuthi ngeke izikudakwe, but alcohol yona ikhona. So ukuba kubalekela i-alcohol, ngaba uyithinti le nto ekwenza ukuthi sikhona iSprite neFanta, udlule kubhaliwe le Heineken, uthi, "Hayi, mina ngijwayele i-UEFA, ngibuka ibhola, mina ngifavor iBarcelona," bese uyithenga ngokweBarcelona, kanti isitha siyaheha, ngoba ngelinye ilanga uyofika i-0% ingekho, ekhona u-14%, bese uthi wena, "Vele ngoba ngijwayele, ngizoshaya ibhodlela eli," and from one you go to, and from two you go to. Ebazalwane, ayikho i-advert yotshwala eveza iphuza face. Every advert yotshwala bagqoke njengami, bahle, bahamba kahle, futhi abantwana baphethe ama-laptop, but at the end of the day nevoice ekhulumayo uyenza kuyona ivoice yesidakwa le. Oh my God, yini bangasebenzisi idakwa uku-advertise alcohol? Ingoba yazi ukuthi awuyifuni end product, bazokuheha uzungene, and once you are destroyed, badlule kuwena, bathathe the next one, the next victim. The next victim. Alcohol, ayikho into enhle ke yenziwa i-alcohol. Akekho nje umuntu kuthiwa, hey bazalwane, lo muntu ufundile, yabo nje ufunde kangaka nje utshwala. Cha, ayikho. Ayikho. Ayikho into enhle nge-alcohol, akukho ekuthiwa khona, hey, lo udokotela mayesedakiwe ama-operations akhe. Hayi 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 hayi, akwenzeki. Today sidaba nebandla, liyadakwa ibandla. Kudakwa ini? Baphuza abazalwane. And masikhuluma ngokuphuza bathi, hayi mfundisi, look for something deeper in the word. Go to something more relevant to our times. Just a glass of wine, champagne, Moet. Verve. Hey, hey. Hey, bathi mfundisi wazelaphi? Uyabona indaba ye-alcohol yake yangi-embarrassa leli langa. Oh, yangi-embarrassa i-alcohol. KwaLiberty la kusebenza khona. Uma sinama-events, because sinabantu ethimini yethu abayiphuzelayo, ngithi yaziwa lokho. So angeke ukuthi ngoba mina ngiyi-manager, uma umenzi esebenza kumina edakwa, kufuna ngimtshele utshwala. Uma kuyi-event funa sithenge. On this day wathi umphathi wami, yebo, Masinga, bazoxabana nawo abantu bakho. Ngiyakugcwalisa o-cream soda no-coke la abaphuzwa uwena. Bazophuza nabantu bakho. Hamba uthenga utshwala. Ngagijima ngangena i-Checkers, yabo Checkers lapha e-Gateway. Nayi i-customer lapho. Ngena ne-trolley, u-10 ekuseni, ngiyazi abazalwane basemsebenzini. Ngena. Angithi ngibuzile ukuthi baphuza nabantu. Kubhalwe phansi list. Hamba ngiyafaka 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 ngiyafaka, ngakhokha. Khamba kahle konke, nothing is wrong. Umzalwane futhi ukhuluma ngeyilimi. Uyasho sisemshini ukuthi, hey, angikhumbuli ngikubona la. Kodwa uqala ngesize engaka. Bese ngichaza la isizino yasemsebenzini. Hayi, bese ngiphusha. Mangiphuma, yabona uma ngiphuma nje la, into ngiphuma ngapha eCheckers. Nangu umzalwane. Lalela, lalela, lalela. Wase Assemblies of God. Not eThekwini, eNyamazana. Owangigcina 15 years ago. Uhlangana nomfundisi uMasinga. This is how I greeted. Akubona obami, ngithunywe emsebenzini. Mina angiphuzi, ngisese umfundisi mina. UJesu inkosi, sanibonani, nenzani eThekwini? Bese umbuza question, ufunani la? Ukwabanjwa umuntu wekudla isono, ubuze ufunani la? Kodwa wena obanjiwe. Ngoba isono sinamanyala manje. Akasho lutho lo mzali, uhamba nomkakhe nezingane zakhe. So kufuna kuchaza umfundisi Masinga lo uphuma eBottle Store namasayidi. Ithimi lindile la. From that day ngathi never again. Abadakwayo banika i-voucher ngifuna uthenga. Ngeke ubone ngithenga abantu utshwala mina. Now, lento iyaheha, ngikhuluma ngotshwala is one example. It's one example. Abanye baphela emjolweni. Umuntu usujole kangaki? Sekuyajola, uyaphuma, uyaphuma, uyajola. Uyangena, uyaphuma, uyaqasha, uyaqosha, uyangena nje. Unama franchise amaningi. Nekhompyutha nethalabhenge liyavula nawe uyavula. City to city. Why do you think imishado eminingi esemabandleni iphela nge-divorce? Because inhliziyo yentombazane kade ihunduzwa to the point where she has no trust on men. By the time Mr. Right comes, akamthembi kwayena. Noma emthole endaweni right. The devil knows. Wena ufuna ukuthandwa wena. Wena ufuna ukuthandwa wena. Wena ufuna ukubelonga wena. Inkinga ukuthi awazi ufuna ukubelonga kuphi, ukuthandwa kuphi. Number one, love yourself. Most people fail in loving themselves. They know how to express love for other people, but they can't love themselves. They can't. I give this to people abasebenzayo as part of financial planning. Ngithi uma usebenza, 80-10-10 principle, 80-10-10 principle. 80% of the, okay, start on 10%. 10% goes to God. Whether you believe in tithing or not, it's up to you. I'm getting up. That's 10% goes to God. The other 10% goes to you. Wena osebenza, akusebenza wena. Mina bazalwane uyazi nami untombazane yakakheso. Mase kufika emalini yami le engiyisebenza nzima. Ngifike 10% wakho angibuzwa ke lapho ngiyenza ngayo. Ngithenga into engiyithandayo ngoba yiyo lo mzimba osebenza nzima. Yiyo lo mzimba ovuka kungathandi. Bese ngizigratify mina ngaleyo portion leyo. Loya 80% angangena ke. Kuthi senzani ngakho? The problem is that you don't even love yourself. When was the last time you took yourself out? That is why you'll always depend on other people to take you out. And if they don't take you out, then you'll throw yourself to them for them to take you out. Kahle kahle into oyifunayo free trip. Ukuthi awazi ukuthi uyakwazi ukubhukha uwedwa. Somebody shout amen. Amen. All you need in a trip alone is a laptop. Mawune MacBook is a plus. Ngoba uyivule kanje qwa bese i-apula ngemva liyakhanya apula ngoluvulile. Khanya i-apula ngapha. Noma ubhizi ney'thombe people don't know. Ubukeka ngathi ubhizi ufake nezabathi lapha. Izandla ungalikhohlwa. Ufake izandla lapha. Uhleli e-restaurant kusemini u-12 awunastefe sento ethi ave ngikuthanda, ave ngikuthanda, ave ngikuthanda, ave ngikuthanda, ngoba njengoba ethi ave ngikuthanda sekufana nami ukuthi nawe uyangithanda. Right now it's all about hleli lapho uyithanda wena. Akeye u-order into oyithandayo for once. Order ama-ribs, babuze half, uthi full portion. Ulindele nama-livers for starters, just for starters, ama-livers. Angathi uyazi vele noma ngasala ushaye take away. Nako lokuthi ungashayi take away kwabo ngabe ustasule nje. Somebody shout amen. Uyithande athe fika umgulukudu eza kukuthanda bese umtshela angithandwa kanje ke mina ngidle endaweni angiphuzi into ngoba ngiyaze hamba ungena amahontsho wonke lapho kuthiwa kunenyama lapho afuna ukudakwa yena kunenyama lana ngiwoza kunenyama lapho sodleni nawe lapho bayaphuza bona udlala nenyama ebanjwe amantombazana angagezi. Umuntu uhekwa ngenkanuko. So don't lie to us and say mfundisi hayi nje yazi usathane hayi ulokhu ungiluthi angikuthanda next. Uvele wabuthi uthandana. Show me your passions, I'll show you your temptations. Because your temptations depict to us your passions. Mawuthanda imali yolingwa ngemali. Uyithanda ngisho ungayiboni. Uyithanda umfana nje into afuna ayisho nje umfana into afuna ayisho nje hayi akasho ukuthi uyakuthanda. Uthi yazi nginema uli ngoba umuntu ulingwa ngento. And don't ever say when you're tempted, you are tempted by God. Because God tempts no one. Akalingi umuntu uNkulunkulu. Into eyenza ulingeke nje njengoba Nkosi yami mfundisi, cela Nkosi yami mfundisi, ngicela umfundisi ayise kule insuku nje umuntu ave elingwa ave eshelwa. Why wena wenza? Oshelwa kangaka yini le eyenza ukushelwa kangaka? Yini le yaziwa yisitha ngawe nokushelwa? Nisangithanda kodwa? Noma ngiyeke ukushumayela? Isikhathi phela sekho. Khona umuntu wena ngathi uqeda phela. Awungani lokho nje temptation. Every one of us. Hey, bazalwane, to the man it's very easy. To the man, it's very easy. There's three things that defeat every man. Okay, there's three things that has the potential of defeating any man ehleli la endlini. Three F's. Fame, females, and fortune. Asishoni zonke? Fame, females, and fortune. Fame, females, and fortune. If fame, yeah. fine until they became famous. When they became famous, everything about them became a crisis. Everything about them became a serious, serious crisis because uthole fame. Bekhona besikhuluma la izolo silapha eGoli. Uyakhumbula umfundisi? Ngathi mina ku-right ungakabi i-star wena. Lena waba i-star ucabanga ukuthi uyinto enkulu. Ami niyazi ngiyatshelana, ngathi ucabanga ukuthi uyinto enkulu. Kanti khona omunye utakhe naye ula, utakhe uthi, "Hawu mfundisi, yazi ngibona into engiyibonayo nami." Ngathi, "Oh kanti uyabonakala futhi nje." Nge-fame kwavela ku-one gospel, so ucabanga ukuthi uyinto enkulu. Kunabantu abalimaza i-fame. That is why don't allow yourself to be too famous too easy and too early. Allow God to take you gradually. Females. Yo. Asiyikhulume ku-best man sisodwa le. The list is endless. Ngiyabonga baba Mapholoba. Uyena baba. Uthola umuntu ubekholwa kahle, brothers. And ivame ukuhambisana ne-3. Kufike i-fortune ilethe i-fame besidosa ama-females. Senemali umuntu manje sedumile. Kunabantu abadunyiswe imali. Uyini lo muntu asazi kodwa ey unemali. Unemali. Unemali upastor unemali. Hawu unemali. Udoti umuntu unani? Unemali. And bese uthola namantombazane, amantombazane angazi nawo why enje. Hey, ungathola umuntu omumbi eyinunu. Yinunu le. Yinunu le. Kusho mina ngiyindoda ngithi yinu yini le? Yinunu. Kodwa yinani inunu? Kodwa wabhala ku Facebook wabhala ukuthi females uma ungathatha imfene uyifake ku Lamborghini uyihambise ku Florida inganyuka once ihamba yodwa. Ingathi sibuya sekukhona oveza iphiko ngapha. Usho kancane umfene ngizophinde ngiyibone kodwa okwamanje ngila ku Lamborghini. Hallelujah. Is this the gospel? Hayi manje, hayi manje, hayi manje. And i-fortune, ihlupha ngokuthi i-fortune ikwenza ube uNkulunkulu kuwena. You know why ikwenza ube uNkulunkulu i-fortune? Imali. Imali ihlupha la. Imali it's biblical. Ukuthi asifundiswa ebandleni siyihendisha kanjani. IBhayibheli lithi faith. Money is an answer to not to some things, to all things. Manje umuntu onento ethi all uba uNkulunkulu. Ngoba mayidinga ukuhamba kunomuntu othi mayekhuluma athi I'm gonna have breakfast in Durban, lunch in Cape Town, and I think for supper I'll be in PE. Because unani? Angahayisa nje private jet lowo muntu. But imali noma i-fortune noma ingcebo ihlupha ngento eyodwa. La iphela khona uyaphela. If your existence was based on money, the day imali ihamba. That is why I always tell men, mhla waba nemadlana ungashintshi indlela obuphila ngayo nomkakho. Don't change. Ngoba izinyembezi umuntu wesimame ayiweli phansi. Usunemali usuyadelela endlini manje uyadelela manje ukhahlela ne mawungena uyakhahlela nje uyini wena le yini wena le. Injena ekhaya nje futhi le. Usunemali endlini uyadelela ke manje. Ukhahlela kwasa. Yebo bazalwane. Most of us when we were, let me say this, when we were still in the wilderness siphila ngemana, we were very spiritual until we reached the promised land. Silibale ku promised land. Bangena e-promised land bazalwane. Ama-Israelites angena kodwa bahlalanga forever. Akuphela nje no-70 years baphuma futhi. Bakhishwa nguNkulunkulu lo owabafakayo baphinde wabakhipha. Yes. So uyangena uyaphuma i-promise land, uyangena uyaphuma, uyangena uyaphuma, uyangena uyaphuma, uyangena uyaphuma, uyangena uyaphuma, because awukho stagnant, awukho resistant, noma awukho resilient kule nto uNkulunkulu akuphe yona. Kodwa unayo imali, iba humbled. Kahle kahle abantu abane-fortune are very humbled. Abantu abanama-riches very proud. And ama-riches ayaphela. Everyone onganamali wants to be flashy about it. Everyone onemali wants to hide it. Angithi amen. Ngeke umbone uPatrice Motsepe noma uthanda efake i-LV noma uthanda. You know why? Useyi-brand ngokwakhe. You can't promote other brands. Ungakafiki leyo level leyo, khohlwa. Females, fortune and fame. Into elimaza abantu besimame iyodwa. Imali. Ngizokushoka. Into elimaza abantu besimame kakhulu kakhulu kakhulu, unumber 1 into elimaza abantu besimame indlebe. What you hear. That's why you find someone going back to the same person om-abusayo every day, because they say the right thing. Akwazi usho uma ngane yami uthe we athi, "Baba, I understand." And I'm very good doesn't understand. Ozala sana. Yabona bazalwane, kulula ukuthi ekhuluma nawe esenkonzweni, ekhuluma nawe ewubrother. Ithe, "Sister Sana, hayi man, inkonzo Thursday, hayi umfundisi, hayi behamba yedwa." Bese isolate. Nibe no two. Sana. Kwenze kanje. Wait, wait. Asiyinakanga le. Lento yokuthi hayi bo uJesu uyinkosi sengishintshile kuyona. Oh, manje ngicela ukuthi akezwa lutho. Into eyenzekayo isifuba sithi bhu. Akezwa lutho ngithini. Noma ngikhuluma isiNgisi noma ngikhuluma iAfrikaans akezwa, into ayizwayo uzwa bhu. Bese ngithi ya uthi okay. Hallelujah. Lungisa ibandla manje. Uma uyintombazane ungahamba ulalela zonke izinto. Bonke abantu. Ngakho amantombazane ayazi ukuthi every Sunday afternoon it's me and Metro FM. Akukhuluma uboy lapha ku Metro FM adlale nengoma ye-R&B. Yazi uma edlala i-R&B kuba ngathi naye muhle. Manje uJohn Legend ushintsha la inyoni ishintsha ibe uJohn Legend. Inyoni ishintshe ibe uJohn Legend. Na uvela umuntu yazi nje uyazi. Bayazi laba ukuthi hayi ayiqali ngani no Eva uqala emadlebeni. It's still the same trap till today. Still the same trap. But the devil is a liar. Khona isikhathi la kufuna usho khona hayi angisakuzwa kahle. Nakwehlisa ivoice. Nakwehlisa ivoice kwenzekani? Bravo. Engizama ngithi ngisike negative. Bafakele ku brother zone. Umbrother zone noma engathandi. Uthi brother. Brother. Athi bese kuyakhuluma. Ngithi funa mina. Abantu kuyakhuluma ukuthi imangani brother. Ithi ngifuna umfundisi ngimfake ku loudspeaker. Hayi manje why ufuna umfundisi wena ufuna ukuthi ubaba lento ayizwe lento ngoba ngizaba ndawonye. Umfowethu wena. Yeah, umfowethu wena. If you are not ready to be in a relationship, don't be in a relationship. IBhayibheli ungavusi uthando before it's time. Can be used as a snare to entice you out of God. Ufunda ivesi. Funda lelo vesi futhi, funda lelo vesi lesono. Funda. From a biblical perspective, temptation. may be defined as a scenario where a person finds themselves in a situation where they are compelled by an opportunity to sin and to do something they know is wrong. You find yourself compelled by an opportunity to sin. Nayi opportunity yavela manje yokona. Lento yokukholwa yethu isono sihlala sikhona njalo, but uSathane usebenzisa into esiyithandayo. Wonke umuntu ola endlini, wonke umuntu ola endlini une passion onayo. Unayo passion onayo. Khona into eyi-passion uSathane angayisebenzisa against you to destroy you. Whatever it is. Whatever and thina ke emasontweni ethu sibe senza into eyodwa, sikhuluma nge-alcohol ne-sex. Bese kuba ngathi those are two sins ey'khona emhlabeni. But each and every one of us here, we know ukuthi ngibambeke kuphi. Temptations. Funda leli verse ngivale ngoba bafuna ungikhipha la stage. First Corinthians 10:13. Each one is tempted when he is drawn away by his own desires and enticed. That's according to James. Njengoba sifunda lapho. Every time you are tempted, God will do the following. One, 1 Corinthians 10:13. There hath no temptation taken you, but such is common to men. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that ye are able, but will with the temptation also make a way to escape, that ye may be able to bear it. Funda, funda Benzi. The temptations in your life are no different from what others are experiencing. Yima lapho. Awuphinde sicela. The temptations in your Ah, okay, asenza kanje. Nonke anivuse amakhanda manje nibheke mina nilalele lento eshiwoyo. Ngasafundela i-version mhlawumbe i-wrong. Funda lapho. The temptations in your life are no different from what others are experiencing. Okay. So indaba ukuthi yazi lena ibhekene nami ngedwa. Umfana wasebhalitho lo. Uhamba nge-X5 nabanye bawu-4 babo bona baba nga-understand. IBhayibheli lithi no different from others. And lena ithi we all experience. We all experience them. So awukho unique. Ayikho temptation yakho wedwa. Uthi, "Nkosi yami, yabo nje lokhu kubhekene nami ngedwa, Nkosi yami, ah, Nkosi yami, uJesu wangikhetha yabo nje leyo, Nkosi yami, uGoliath cha, kuyena uGoliath, into nje eyenzekela wonke umuntu." Qhubeka. And God is faithful. He will not allow the temptation to be more than what you can stand. That's one. When you are tempted, He will show you a way out so that you can have endurance. Ake sivala amaBhayibheli. Sengivala ngale nto le. Mangabe uthemthwa la sifunda khona. Lithi iBhayibheli oqala, you can never be tempted ngento e above your grade. So uma lento ifika kuwena uyibona temptation isifikile manje. Akuthi sithatha sathi inkanuko yakho yenze ama temptations. Siyavuma sonke ngithi? Okay, usukhanukile. Isifikile lento nayo isilapha phambi kwakho. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu ke ngokwakhe ngobuhlakani bakhe akavumi leyo temptation ibe above your grade. Which means every temptation obhekana nayo ungawazi kuyinqoba. Siyavuma la? Number 2, the greatest piece of this verse. Funda the second verse. And God is faithful. God is faithful. He will not allow the temptation to be more than you can stand. When you are tempted, When you are tempted, He will show you a way out. Okay. Firstly, alithi if you are tempted. When? Lithi, which means kuyenzeka vele. Yeah. Ah, i-temptation ayikhethile nabefundisi. Ngoba banabo passions wabo. Wonke umuntu la. Ngifisa wazi amasika Jesu. Ah. Wey. Ngiyithole nje uzongizwa. Wena nje. When you are tempted, yeah? Yeah. When you are tempted, He will show you a way out so that you can endure. Okay. Asi-excellent. What's the temptation? Angithi uthula utshwala wena. Yini le? Yini igama lakho? Woza wena tavern owner. Yima la, phatha amabhodlela awu-2, athi umuntu odayisa wena. Ube umuntu odayisayo. Dayisa phela. Andona uyamakhetha, uyamakhetha, uyamakhetha. Hey, ama special ngapha, ama special ngapha. Yeah. Iyeza le nceku. Iyeza le nceku. Iyadonseka njengoba emakhetha lo. Iyadonseka. Lithi leli verse esilifundayo. UNkulunkulu, he will make a way for you. He will make a way for you. Kuchaza ukuthi mawuzotholakala usubambile la omdala weyinsuku zamile wangavuma wena. Musubamba phela. Sizama ukuthi unqobile. Hallelujah. All of us here, we've got power over temptation. Say, "I've got power over temptation." Say, "Everything I face, I can conquer." Say, "Everything facing me, I can defeat." Say, "There's a way out made by God for me to escape." Say, "I choose to follow the ways of God for escaping against my temptations in Christ Jesus." Come on, clap your hands for Jesus. Let's close our eyes. The first group of people I want to pray with, there's two groups of people. The first group, abantu abathi mina I'm not born again. I'm not born again. I'm living in sin. I know it. I live in sin. I have never accepted Jesus.